المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وبنية الشفاء والصحة والعافية والسلام والبركة والنصرة في الدين والدنيا والآخرة لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمنا ولأهل بيتنا أجمعين والإخوان المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ببركة سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين والدهر الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Alhamdulillah, kita wajib bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan nikmat kepada kita berupa kesehatan, umur, dan kesempatan sehingga dapatlah kita berhadir kembali dalam majlis yang mulia ini untuk kita mempelajari akan ilmu daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu kalam Rasulullah berupa hadis. Salawat dan salam semoga senantiasa Allah sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita kelak di akhirat mendapatkan syafaat beliau. Amin ya rabbal alamin. Halaman 8, hadis ketiga. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif wa hafizahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami' ulumihi bid darain amin. Hadis ketiga daripada kitab 30 hadis membicarakan tentang orang-orang yang Allah muliakan dengan doanya para malaikat. Judul hadisnya agar dimudahkan membayar hutang. Jadi dalam Islam kita berhutang itu tidak dilarang, boleh-boleh aja, cuman nanti ada bagaimana adab-adabnya dalam berhutang. Nah, cumanlah ada ujar ulama kita, bagi orang yang suluk itu orang yang menjalani jalan menuju Allah, orang hendak jadi wali Allah Ta'ala biasanya dengan cara suluk menjalani jalan menuju Allah. Itu bagi mereka, bagi mereka berhutang itu adab lawan Tuhan. Nah, itu bagi mereka lah. Bagi kita orang awamnya boleh-boleh aja berhutang. Itu pun kalau terpaksa. Tapi bagi orang yang suluk itu berhutang itu kurang adab lawan Tuhan. Nah, kenapa jadi dikatakan kurang adab lawan Tuhan? Yang pertama, orang yang berhutang itu dia tulul amal. Maaflah, ini bagi orang yang suluk. Tulul amal itu panjang angan-angan dunia. Bahasa kitanya kan bila kita tuh berhutang lawan seseorang, kena aku seminggu lagi kena bayarlah ya.
sebulan lagi bayar. Itu kan sama aja menjamin hidupnya. Lawas lagi, itu kan panjang angan-angan dunia. Sedangkan tulul amal, panjang angan-angan dunia dalam agama kita tuh termasuk perbuatan tercela. Padahal kita ini kadang kala menjamin hidup kita. Besok hari pun kita kadang kala menjamin hidup kita. Tapi kalau orang wani berhutang, berarti dia berani menjamin hidupnya. Kena minggu kena aku bayar ya, sebulan kena aku bayar ya. Itu kan dia sudah berani menjamin hidupnya. Padahal dia kada tahu umurnya tuh bisa juga esok mati. Nah itu kan, itu kurang adabnya lawan tuh Tuhan. Padahal kita kada boleh ini berwani-wani menjamin hidup kita. Besok hari pun 1 jam kemudian pun kita kada tahu menjamin hidup kita. Umur kita kada tahu. Nah, kemudian yang kedua, kenapa dikatakan bagi orang yang suluk berhutang itu kurang adab lawan Tuhan? Karena dia menganggap dirinya itu tidak dicukupi Allah dalam masalah rezeki. Bahasanya gini, Tuhan ini kada mencukupi aku masalah rezekiku, makanya aku berhutang. Merasa kurang atas pemberian Allah, merasa kada puas atas pemberian Allah, merasa kada bersyukur dengan apa adanya pemberian Allah Subhanahu, lalu baru berhutang. Nah, bagi orang yang suluk, dia anti berhutang demikianlah. Karena sama aja memadahkan Tuhan kada mencukupi aku rezeki. Nah, itu bagi orang yang suluk lah. Mungkin kita nih kada ya kalau lebih nanya. Suluk tuh biasanya orang yang dipimpin oleh gurunya itu Syekh Murabi Mursyid. Si murid dipimpin untuk menjalani jalan menuju Allah. Nah kayak guru sekumpul kan, dipimpin oleh guru bangil. Nah ditarbiyah untuk menjalani jalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Makanya aja guru sekumpul itu sidin waktu sidin bahari, menurut manakib sidin itu bilang miskin banar hidup, sakit banar hidup, cuman kada mau berhutang. Abah sidin kada mau berhutang, mama sidinnya. Bayangkan dalam manakib itu disebutkan sidin tuh hari-hari sehari ini makan sebungkus nasi aja bagi berempat. Aku aja sidin separapat, mamaku ini sebungkus nasi dibagi berempat, separapat aku, separapat mamaku, separapat abahku, separapat adik sidin. Haji Rahmah karena ading sidin lah beginian. Nah hari-hari itu ya sekali seharinya makan, sisanya minum minyak putih. Padahal jasidin kaiku dihiga rumah orang sugih banyak bisi intan. Cuman jasidin kaiku ini kata kayak Sayyidina Umar. Maksudnya apa? Kan kalau Sayyidina Umar kan waktu Sayyidina Umar jadi khalifah sidin belusukan. Malam-malam menyelidiki mana rakyat nang kada makan, mana rakyat yang miskin di mantu sidin. Kayak kaiku ya sidin kada kayak Sidin Umar, jadi kada tahu lawan kayak sidin guru sekumpul dan keluarga sidin kada mengisahkan nang tentang kemiskinan, kesakitan hidup nih, kada mengisahkan. Ini sedikit membicarakan mana guru sekumpul ya Allah, karena dalam suasana haul sidin sampai sidin kan orang miskin nih sidin, orang fakir kayak kami ini kisah sidin lah. Kalau sumur tuh menabuk surang. Nah pas musim kemarau ya sidin, sumur kaiku, sumur keluargaku yang di rumah itu kering. Sumurku nang aku tabuk lawan abahku tabuk tuh bebanyu di sini. Jadi jar nang keluarga sidin nang sugih itu, aku 4 jibuk lah jar di sumur ikam jar, karena sumur ikam bebanyu jar 4 minta. Ayo jar apa sidin? Diberiakan aja kan aneh tuh orang sugih minta lawan orang fakir. Maka jar sidin imbah pas tetabukan sumur itu kan tanahnya tuh subur tuh, abah kota nami jar sidin lombok tumbuh berbuah subur. Batu sidin nang keluarga aku tuh bocap
Akunya mintanya lomboknya itu aja daripada aku nukar aja pulang. Ayo aja sini. Adapun yang banyu nang sumur tadi kan sebelumnya aku minta banyu sumur kamu aja, bawa banyu aja. Silakan ya presiden. Jadi jar nang kalau sini sungai Cibukakan ya ulang. Cibukakan ya ulang. Orang sugi. Yang mana ya lo perintah-perintah. Nah, itu kisah Sidin Bahari. Nah, cuman Sidin ini sabar ya kalau ridho dengan takdir Allah. Apa namanya? Kadang mau berhutang. Nah, kadang mau berhutang, akun aja. Padahal kalau berhutang boleh aja kalau dalam agama, cuman bagi orang yang suluk menjalani jalan menuju Allah itu anti benar berhutang itu. Nah, sampai Yesidin aku sekolah itu baju dia awak aja sebuting. Baju dalaman kan nggak ada. Jadi bila aku masuk kelas ini Sidin Bahari kisah sakit. Kawanku di sini berpicik hidung nah picik hidung. Artinya bau. Kan bila tapaluh kan langsung berikit ke baju tuh. Namun orang baju kaos dalam kan di baju kaos dalam diberikit dulu paluh kan. Yesidin aku kada sarik kerja Yesidin. Karena memang bau Yesidin. Cakanya aku kada bau dipadahkan orang bau sarik aku Yesidin. Kayak bapang lagi Yesidin. Sekolah tapi di awak aja sebuting bersalawar dalam kan kada dibisik. Maka Yesidin aku duduk di higa lawang, park lawang bila dicampur angin Yesidin tano tapi kok nih jadi ditawakan kekawanan sini di kelas ada nang bocap mah aja untungnya aja deh amun orang talaki ijai ini aja nah supan jemaah aku Yesidin diurahan gitu coba kayak babang lagi. Nah itu kisah Sidin Bahari. Nah, tapi kawarung Yesidin aku kada pernah kawarung duitnya kada. Mau ini kan kita kau aja mau warung ya Allah bubuhan santri-santri terus salam dok. Yang mau warung aja bahkan di jam pelajaran ada juga nang warung. Nah itu kisah Sidin Bahari. Mbak Tuji Sidin pulang nih berkisah. Nang keluarga Sidin ini nah, keluarga Sidin nang di rumah nang sugih ini, anak Sidin itu masuk rumah sakit, kira-kira rumah sakit Ratu Jiliha, ada tahu juga lah. Jadi bepandilawan aku nang jar, bepandilawan guru sombol nih. Bila ikam aku menganjurkan obat ke rumah sakit, kina aku tawarkan tapi hanyar jar. Mandang tapi hanyar jadi mau semangat teh menjulungakan hari-hari njulungakan mana nih obat ke rumah sakit matarakan sampai wah ini jadi sampai orangnya mati bocah kadang pernah menukarkan tapi hanyar jadi nah itu kisah ujian Sidin Bahari. Sidin juga kisah itu. Nah jadi kita baca hadisnya. An Aisyah radhiyallahu anha qalat anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala maniddana itu nang bujurnya kayak itu pang tulisannya iltiqaus sakinain kan apabila bertemu dua huruf yang mati ya kalau dalam kaidah nih bila bertemu dua huruf yang mati kan tuh non mati kalau bertemu dengan alif mati ya kalau maka dikasrahkan huruf yang pertama nang mati yang pertama itu cara membacanya maniddana nah ujungnya kayak itu ya lah amun mandana biarlah itu kada pas bang soalnya bertasydid kan dalanya ya Allah kada baca tasydidnya maniddana dainan wa huwa yanwi qada'ahu wakkalallahu bihi malaikatan yahfazunahu wa yad'una lahu hatta yaqdiyahu rawahul imamu Ahmadu.
arti hadis dari Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, diriwayatkan daripada istri baginda Rasulullah Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Beliau Sayyidah Aisyah berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Rasulullah, barang siapa berhutang umatku nih, siapakah umatku nih berhutang akan sesuatu hutang, berhutang duit kah, berhutang baras kali, berhutang napa kah, atau batu tukar di warung berhutang kena aja bayar, berhutang yona gitu. Berhutang akan suatu hutang, sedang ia nang berhutang tuh berniat membayarnya. Nah ini adab orang berhutang lah. Bila kita waktu berhutang itu, kita harus berniat, bertekad, bila aku berduit kena aku bayari itu, jangan kada berniat membayari. Nah ini apabila kita berhutang berniat membayarnya kena. Nah niscaya Allah mewakilkan dengannya, dengan orang nang berhutang itu, akan malaikat itu kan jamak tuh, artinya banyak malaikatnya tuh, yang menjaganya, memeliharanya, dan selalu mendoakan orang nang hutang tuh. Nah, napa doanya? Mudahan cepat dibayarkan hutangnya, mudahan ini diberi rezeki supaya inya kau bayar hutang. Ujar malaikatnya mendoakan sehingga ia dapat membayarnya, sehingga ia nang berhutang nih dapat membayarnya. Nah jadi gitu, bila kita berhutang, walaupun berhutang tuh sekecil apapun, misalnya Rp100 pun, kita harus di hati tuh, kena bila ada duit ku bayari itu, dan bayarnya bagusnya cepat-cepat, walaupun misalnya kada sampai tempo, berduhulu daripada tempo itu adabnya. Nah maka Allah akan memudahkan kita bayar hutang dengan doanya para malaikat mendoakan. Tapi lamun kita berhutang, niat kada akan membayari, niat hendak membunguli, niat hendak membawa lari, itu kada dimudahkan Allah. Sampai mati bisa kada terbayar hutangnya. Sampai mati kada terbayar. Makanya sebutkan dalam riwayat hadis lah, ini kada dapang di situ. Sahibud daini maglulun fi qabrihi, orang nang tahutang itu kada sempat membayari dan kada denang membayarkan waktu hidupnya atau sesudah matinya kada membayarkan, itu dibelenggu di dalam kuburnya. Kada gampangan lah. Makanya kan bila sebelum kipayah izin, ya Allah, kasih mayit ini atau mayitah ini, apabila ada terhutang atau mengutangi, maka silakan berhubungan dengan ahli waris, ya kalau diselesaikan dulu, atau bisa juga mulai sekarang hal-hal tersebut sepenuhnya berpindah kepada ahli waris yang menjaminkan membayarkan hutangnya. Nah jadi bila tahutang kada bayarnya akibat mungkin inya kada berniat hendak membayari, maka tidak dimudahkan Allah membayari, di kuburnya dibelenggu. Kada terpacul belenggunya tuh, kecuali ada orang di dunia yang nang membayarkan hutangnya. Dia ada nang membayarkan hutangnya, hanya terpacul belenggu di kubur, maka belenggunya daripada belenggu api neraka. Maka oleh karena itulah kalau di dalam Al-Quran itu tuntunannya, bila kita berhutang ini dicatat, nah di almanak atau di kertas dicatat, soalnya kita ini bisa teringat. Nang mau hutangi mencatat juga, ya kalau nang berhutang mencatat juga, soalnya kan manusia ini bisa khianat. Bila kada dicatat, pas ditagih kena aku hendak menagih jalan
ikam udah tahu tangan aku lah kasih bayar, mana buktinya aja? Manusia bisa khianat. Apalagi zaman sekarang nih biarlah menghutang, apalagi hutang sampai 600-an juta tuh harus divideokan, harus ada saksinya, harus ada hitam putihnya, mau kadang itu bisa khianat. Nah lawan juga bila dicatat itu pas kita mati kan ada catatannya, nyaman bini kita membayarkan anak kita, namun kada dicatat, nah mati kita, ini kita kada tahu kita hutang, anak kita kada tahu kita mati harus hutang, orang koler menagih misalnya supan menagih, siapa yang tahu? Nah, jadi bagusnya dicatat. Nah, keterangan hadis tak mudah ujusidin dikala kita menanggung suatu hutang. Dan ini bagi orang yang pemikirannya normal lah. Amun inya berhutang itu pasti merasa beban. Tapi lah menurut orang kada tapi normal pikirannya berhutang tuh yang asa dapat hadiah. Pas bayar asa kehilangan. Nah kita jangan kayak itu. Ya ada jenis-jenis manusia bila berhutang bila asa kedapatan asa himung benar tuh Pak. Oke, padahal kan kita berhutang tuh beban pacangan bayar kayaknya. Ini himung benar berhutang pas sudah ditagih asa kehilangan. Nah, jangan gitu. Tak mudah dikala kita menanggung suatu hutang. Menurut orang bahari memikirkan hutang ini sampai titik banyak mata. Jadi beban kada kawata guring malam mikirakan hutangnya. Dunia terasa sempit, ujar Siden. Kita malu bila bertemu dengan orang yang memberi pinjaman hutang. Ini kisah orang bahari. Bila tetamu orang nang mau hutangnya asa supan, itu nah. Supan karena belum bayar. Tapi minta maaf ya Allah. Zaman sekarang nih banyak berhutang nih kada tahu-tahu. Sudah sampai temponya sudah ditagih juga kada tahu-tahu muha. Itu nak kada supan. Seharusnya kan supan. Nah, malu bila bertemu dengan orang yang memberi pinjaman hutang. Ulun lah bahari waktu sekolah, waktu jadi pondokan. Nah, di antara pesan mama atau kadida pang bila hendak tulak ke pondok tuh kadida nang git ya rajin lah belajar bujur nonton ilmu kadida biar nang itu kadida nang pesan mama orang tuh sebutin aja imit lah duit jangan berhutang. Nah dengan imit duit tuh menghemat duit supaya kada hutang. Maklum lah bahar itu kita sakit jiwa. Ulun lah jujur aja waktu sekolah tuh biar lah tulak sekolah masuk ke pondokan itu baju dia waktunya kompor empat kawan. Jadi ulun selama sekolah itu jadi pondokan kan pernah nukar kompor. Ulun kada medaki betagih jual lawan kuitan nya sepupu pang ada sekamar jadi sepupu nih bisi kompor jadi empat sepupu tilang warisan orang nang lulus itu kadeda membawa tilang kitab ulun minjam pun memarina. Jadi ulun bila lulus kembalikan pun kitab ulun memarina jadi si kitab ada duit nukar. Nah amun zaman kami itu biarlah bakandaraan tuh sugih sudah bila pondokan bakandaraan sugih sudah. Bila bersepeda tuh kan nyaman mulun kan ada bisa sepeda jalan aja. Nah nang ngikuti pengajian nang parak-parak aja berjalan nang ke Kampung Melayu ke ada Gunung Menawar kada kawa empat. Kenapa? Ada di bisa sepeda berjalan gak jauhan. Ke sekompol betaksi ya. Nah ya Allah jadi bila hendak tulak sekolah itu kada langsung dapat duit tidak kuitan. Nah tulak dulu ke situ kamari mana warakan banih siapa aku nukar banih kok aku hendak mau si anak
kasih tukang mari duitannya mah mencari duit nih menawarkannya jual benih kita situ sabuting jarum aja nuker benih dijual itu aja sebuting. Nah jadi pesan kuitan nah imit lah duit lah supaya kada tautang. Nah alhamdulillah ulun mulai bahagia sama ini alhamdulillah sampai sekarang kada tautang kada pernah tautang orang lain karena menjalankan pesan kuitan tuh kada danang rajin lah belajar nonton itu kada dan itu biar lah jika imit lah duit jar karena memang ekonominya pas-pasan aja. Nah cuman alhamdulillah kawas sekolah sampai lulus alhamdulillah. Nah jadi ujar Sidin malu bila bertemu orang yang memberi pinjaman hutang bahkan kadang waktu tidur pun ikut terganggu. Ini kalau menganggap hutang itu jadi beban. Nah, melalui hadis mulia ini Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan suatu cara agar dimudahkan untuk dapat membayar hutang-hutang kita. Nah, jadi dalam hadis ini Rasulullah mengajari kita supaya kita berhutang itu cepat bayar. Kayak apa caranya? Nah, yaitu dengan berniat atau bertekad sungguh-sungguh ingin membayarnya pada saat kita berhutang itu. Jadi waktu kita berhutang itu berniat kita dalam hati bertekad. Jangan cuma pandir aja. Kena aja kawannya aku minjam dulu duitnya lah, bila aku dapat kena aku bayar ya, itu pandir wara. Ini maksudnya hati kita bujur-bujur bertekad, berniat, ya Allah, ulun ya Allah hendak bayar ya Allah. Kena bila dapat duit oleh karena mudahkan ulun ya Allah bayar hutang ya Allah, dimudahkan Allah Taala. Nah, sebelum kita mati kita kawan membayar hutangnya tuh, dimudahkan Allah Taala. Jika kita melakukan itu, maksudnya berniat hendak bayar, niscaya Allah mengutus malaikat artinya jamak nih beberapa orang malaikat yang malaikat itu yang mendoakan untuk kemudahan. Maka malaikat bila berdoa kabul. Ya malaikat ya Allah, mudahkan dia bayar hutang ya Allah. Nah, untuk kemudahan kita dalam membayar hutang tersebut. Selain itu, maksudnya selain berniat, yang pertama berniat ya Allah hendak bayar, pokoknya bertekad hendak bayar. Nah, selain itu kita disuruh berdoa, ada juga nih amalannya nih. Berdoa dengan doa yang diajarkan oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kepada Abu Umamah berikut ini. Nah, berikut ini doanya. Nah, jadi supaya mudah bayar hutang nih, baca juga nih doa ini. Nah, nyembah tuntung sembahyang 5 waktu baca sekali misalnya 5 kali sehari. Apa doanya? Doa dari Rasulullah. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Kalau artinya tuh, ya Allah, sesungguhnya aku berlindung bika dengan engkau minal hammi daripada duka cita wal hazan dan kesedihan. Jangan sedih hati kita, maksudnya jangan duka cita, jangan sedih memikirkan urusan dunia. Wa a'udzubika minal ajzi wal kasal, dan aku berlindung dengan engkau daripada ajzi itu lemah, wal kasal ini malas, lemah dalam beribadah, malas dalam beribadah, lemah dalam menuntut ilmu, malas dalam menuntut ilmu. Padahal orangnya botot taya Allah, kuat taya, mangkat besi, jangan mangkat takbir loyo. Nah itu kita berlindung, mangkat takbir sembahyang maksudnya loyo, mangkat besi ke wajah. Wa a'udzubika minal jubni wal bukhli, dan aku berlindung dengan engkau ya Allah minal jubni. Jubni ini pengecut, penakut.
Maksudnya pengecut, penakut dalam membela kebenaran, dalam menyuarakan kebenaran. Wal bukhli, dan engken, bakhil, pemalar. Berlindung juga daripada sifat pemalar. Wa a'udzubika min ghalabatid daini, dan aku berlindung dengan Engkau ya Allah min ghalabatid daini, daripada dikalahkan oleh hutang. Setomat berhutang itu dikalahkan oleh hutang. Ya hutang tuh boleh aja Bang, cuman jangan ngacak. Nang perlu juga, misalnya habis baras ya, kalau biar kada baras kada makan, bisa hutang. Tapi kalau kau aja nukar HP nang harga 1 juta nih, lalu hana nukar nang 5 juta lalu berhutang, nah itu kada penting toh. Nukar pesawat misalnya berhutang, nukar mobil nang harap berhutang, nah itu kada penting. Kada penting. Nang penting aja, artinya nang perlu benar. Nah itu. Wa qahrir rijal, berlindung juga daripada dikalahkan oleh ar-rijal tuh musuh. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila engkau membaca doa nih, hai Abu Umamah tuh sahabat Nabi, lelakian lah, maka Allah akan menghilangkan duka citamu dan membayar akan hutang-hutangmu. Nah, itu. Dan kita ya Allah terlepas daripada terhutang. Mudahan kita jangan ketujuh hutang. Seandainya tahu tanggung jawab, mudahan dimudahkan Allah Ta'ala membayar hutang. Nah, ini keterangan di lain lah, membawa kitab juga. Ujar sebutkan dalam riwayat, apabila kita nih lah berhutang, ulun misalnya berhutang wan piak, lalu kada bayar, atau misalnya ada duitnya cuman mucil, maka sebutkan dalam riwayat hadis itu, matlul ghani zulmun, mucilnya orang yang mampu bayar hutang itu suatu kezaliman. Ulun misalnya berhutang wan piak, sampai temponya ada duitnya, ternyata duitnya nih ulun gunakan yang lain, padahal kan tuh wajib bayar, maka itu ulun sudah zalim lawan pian, sudah berbuat zalim kepada pian. Nah, lalu ulun misalnya mati kadang bayar hutang, kada denang membayarakan, di dalam kubur terbelenggu, kena di akhirat pulang, di hari kiamat pulang, ulun ini kan di sana kada berlaku lagi, dirham dinar ini kada berlaku lagi, maka ulun tetap bayar, tetap bayar hutang, cuman bayarnya lawan pahala. Jadi pian ambili pahala ulun sebesar hutang itu, misalnya ulun hutangnya banyak lawan pian, habis pahala ulun nih. Nah, batu hutangnya belum terbayar lagi saking kebanyakan hutangnya nih, tapi habis sudah pahala di ulun disedot pian, artinya pian sugih pahala, ulun habis pahala, maka dosa pian dijulung ke ulun, bayarnya pakai pahala, pakai pahala. Dosa orang ditransfer ke ulun. Nah, jadi apa artinya? Ulun kada dibisi pahala lagi karena bayar pakai pahala. Malah dosa pian ke ulun itu baru satu orang. Bagaimana misalnya ulun berhutang di sini banyak, ucir berhutang, kada bayar, banyak banget dosa orang tuh. Hendak bayar seikong gini, habis sudah pahala ulun, bayar ke situ kada ada lagi. Kayak apa caranya? Dosa orang enak ditumpuk ulun, kebanyakan dosanya masuk neraka lagi. Nah itu bahayanya nih, bahaya.
Betul ulang disebutkan dalam riwayat hadis, siapa aja laki-laki yang menikahi seorang perempuan, maka dia berniat dalam hatinya tidak akan memberikan maharnya sedikit pun. Atau bisa juga ini, nikah cuma hutang. Sopan bang ya itu lah. Saya terima nikahnya Fatimah binti Abdullah dengan mahar 100.000 rupiah berhutang. Ada nang tunai lah berhutang ya. Boleh aja bang itu saja nikahnya. Cuma wajib dibayari kira bila ada duit. Namun di dalam hatinya kada ada niat hendak membayari, ya biniku juga ya duitnya ya duitku juga ya. Masa udah jadi biniku nih kan dosa gini jadi bayari. Nah itu berdosa tuh. Lalu sampai ke mati kada bayar, maka inya di akhirat dicap sebagai orang yang berzina dengan istrinya. Jadi berapa kalinya mengumpuli bininya tuh di dunia tuh, padahal istrinya tuh sah tuh. Cuman karena inya berhutang dan kada berhutang jujurannya tuh dan kada ada niat membayari sampai mati, maka inya tuh hukumnya menjinahi istrinya. Sampai orang berzina dengan istrinya. Nah, itu. Siapa juga seorang laki-laki yang membeli sesuatu daripada seorang bertukar, laki-laki kah bini-bini kah, bertukar lawan orang. Lalu misalnya kada bawa duit kah atau dasar kada duitnya hutang ya, aku dulu jar, kena bayarlah jar. Sekalinya kada dibayarinya, mungkin niat kada hendak membayari mati, kada hendak bayarakan, maka itu dihukumkan ini itu khianat, penipu atau membunguli orang. Dan orang yang khianat itu ya Rasulullah tempatnya di dalam api neraka. Nah, hutang. Ini apalagi misalnya ya kalau nang wah ini ya kalau banyak banget menawari nang kreditan nih. Kredit katanya mengkredit nih. Nah, jangan dibiasakan deh tak ya Allah. Ini kita bila kawa aja nukar kita kada kawa kan usaha kita berhutang-hutang itu nah. Panci nang ada gin ya Allah kada hancur lagi nukar orang panci nang larang tapi mengkredit. Nah, kada usah gin. Usah. Kita di dunia ini syukuri apa adanya aja. Nah. Kemudian lagi disebutkan dalam suatu kitab, suatu buku. Ini sama juga lah nang manulisnya ini versi Latinnya nih. Muhammad Imran juga, cuma ini terbanyak keterangannya. Kalau ini terdulu sih menulis buku ini. Kalau ini terdulu sedikit. Nah, sini ada sebutkan adabnya. Nah, jadi apabila kita berhutang juga ada adabnya. Adabnya. Nah, adab yang pertama ini bagi nang berhutang lah. Yang pertama, berhutang itu hanya untuk memenuhi keperluan. Itu adabnya. Artinya nang perlu-perlu aja. Bila kita kada berhutang, pacangan kada makan ya Allah. Bila kita kada berhutang, pacangan celaka hidup kita. Ayo berhutang. Nah, itu kan untuk memenuhi keperluan, bukan kita untuk bermewah-mewah. Ulun lah pernah mau utangi orang nih, keluarga Jopang. Padahal biarlah amun inya begawi itu genang inya gajinya pada seorang. Inya kan ada bisi anak biarlah, bini aja seikong, ulun anak 5, bini seikong 6 ya kalau tanggungan ulunnya 6. Nah, amunnya dihitung-hitung genang inya gaji biarlah pada ulun. Sakanya butang ulun. Sekalinya biarlah memposting di status makan di restoran. Jualan gini. Makan di restoran seorang seumur hidup kan pernah makan di restoran, 2 ini makan di restoran. Nah, jangan kayak itu ya kalau kasihan nama hutangi. Lawan juga ulun nih bila mau hutangi orang kan bisa ulun menagih bisa. Siapa orang apabila kah itu kan bisa ulun menempo itu kan bisa.
Nah kecuali ulun dasar perlu yo lah duit itu saya ulun tagih begamatannya bang menagih nah aneh juga nang berhutang ini biarlah bermewah untuk bermewah-mewah itu jangan gitu, jangan kita berhutang untuk perlu ya baras kah habis gas kah habis misalnya ya Allah anu gajian belum misalnya nah kau aja berhutang ya Allah. Nah kemudian yang kedua adabnya nih saat berhutang berniat ingin cepat membayar hutang tersebut ya nang kayak dalam hadis tadi. Dalam hadis tadi diajarkan tentang adab. Adabnya apa? Bila kita berhutang, berniat bertekad, wajib berniat bertekad hendak membayar hutang itu. Jangan hendak membunguli, jangan hendak membawa lari. Nah. Kemudian yang ketiga adabnya tidak menjanjikan pembayaran berlebih saat berhutang. Sebab itu adalah perbuatan riba dan riba itu sangat dilarang dalam Islam. Yang kita berhutang, aku mau berhutang lah 1 juta, kini aku bayar ya 1.100.000. Nah, itu riba sudah. Tidak boleh itu. Maka pelaku riba ini biarlah baik menghutangi atau nang berhutang sama keduanya kena. Baik berhutang ataupun menghutangi bila berlebih sama keduanya kena. Orang nang terkait dengan transaksi riba ini itu sebutkan dalam Quran inya sudah diperangi Allah. Inya memerangi Allah, Allah memeranginya. Maka orang yang diperangi Allah Ta'ala ini musuh Allah. Dan musuh Allah ini kemungkinan besar matinya su'ul khatimah. Ini ada sebutkan dalam riwayat Quran kah hadis kah 2 macam lah yang Allah memerangi orang itu. Yang pertama, orang yang diperangi Allah ini orang yang memusuhi wali-walinya. Orang yang memusuhi wali Allah Ta'ala itu diperangi Allah. Nah, kedua, yang diperangi Allah itu pelaku riba. Baik yang menghutangi, ataupun yang dihutangi, ataupun saksinya, ataupun yang menyewa akan tempatnya, ataupun yang tukang catatnya. Pokoknya yang terkait dengan itu sama kena berataan. Nah, maka ya kalau pinjaman online banyak loh di HP. Oh ini ya Allah, di aplikasi ya Allah. Pinjol namanya, pinjaman online tapi bayar belabe. Nah itu cukup Anda yang mengirimkan KTP Anda maka Anda sudah dapat aliran dana tunai aja, cuma bayarnya belabe. Itu. Atau misalnya bisa juga datang ke rumah menawari, berjalan datang ke rumah menawari, langsung dapat pinjaman, cuma bayar belabe. Nah itu jangan. Nah jadi jangan hendak berhutang lawan nang rentenir ya Allah. Jangan. Itu haram dan haram tuh dimudahkan ke usaha hasilnya haram juga dimakan ke anak ke istri. Nah itu membawa anak istri masuk neraka kan ya. Jangan. Kemudian yang keempat, ada orang nambah hutang segera membayar hutang ketika sudah mampu membayarnya. Bila sudah sampai temponya duitnya ada lakas-lakas. Dan adabnya juga lah bila kita nih biasanya tentang berhutang didatang lah. Contoh misalnya kita nih hendak berhutang, kita perlu nih, pasti kita datang dah ke rumah orang tuh. Kada mungkin aku hendak berhutang nikah datangnya ke rumah aku jualan duit, kada kayak itu. Biasanya bila kita berhutang pasti kita dah mudi kayak hakun datang ke rumahnya lah, kita pun perlu. Nah adabnya itu juga bila kita hendak bayar hutang jangan sampai orang yang hutang itu datang ke rumah kita yang datang ke rumah inya bayar. Ini kebanyakan lah nang managih ini datang yalah sakanya nang ditang ini pulang hilang orangnya bersembunyi di bawah kasur ujar berdusta aja nang bini nih anu aja abahnya tadi tulak munjun aja di rumah aja padahal ada di kamar. Nah jangan kayak itu. Bila kada kau bayar sampai temponya kada kau bayar, teleponi atau datangi minta maaf benar
ulun nih belum ada rezeki nah. Kada kau bayarin minta maaf benar nah, tolong beri tempo lagi. Nah kayak itu. Jadi kan orang tak tenang bil sedikit. Mun kada ada kabarnya ya kalau dia tangi hilang orangnya. Hah, itu kada badab sudah ya Allah. Nah, cuman tadi itu bila kita berniat hendak bayar, insyaallah dimudahkan Allah Taala bayar. Biasanya orang kada kau bayar tuh lah, itu dasar berniat. Makanya dengan kita belajar hadis ini supaya dimudahkan Allah Taala ya Allah, adab ini hadis ini melajari adab bila kita berhutang tuh berniat dan bayar maka dimudahkan Allah Taala untuk bayar. Nah, kemudian yang kelima pulanglah adab orang berhutang nih berterima kasih kepada pemberi hutang. Terima kasihlah menghutangi ulun. Atau misalnya kita sudah bayar ya Allah, atau waktu kita berhutang tuh kan terima kasih sudah menghutangi. Kira bila kita bayar orang terima kasih sudah menghutangi nah, alhamdulillah ulun kau bayar nah. Jangan jara menghutangi. Nah, inya kayak ini biarlah amun kita berhutang dan kita bayar tepat waktu, insya Allah orang kada jarak menghutangi. Ulun pernah juga berhutang, cuman berhutang waktu itu mengaridit kendaraan. Memang dasar orang yang desa dikreditakannya. Cuman lah bila kita mengaridit kendaraan, kita harus berakad dulu. Misalnya ini kendaraan misalnya harganya 15 juta misalnya. 15 juta misalnya. Cuman bayar mengaridit ya lah. Jadi waktu kita nukar tuh akad akan dulu. Nih aku tukar lah kendaraan ini harga 15 juta, ya 15 juta. Tukar dulu, tapi aku bayar mengaridit, bayar mencicil nah. Kita. Belum pernah juga berhutang cuman waktu itu mengaridit kendaraan. Kendaraannya itu nah yang membawa tuh nah. Dan alhamdulillahnya biarlah ulun bayar tuh sebelum sampai tempo. Bayar dulu ulun. Nang seharusnya anggaplah misalnya setahun 2 tahun, ulun sebelum setahun 2 tahun bayar dulu. Pokoknya bila ulun ada duit, ulun bayar dulu. Kimong biarlah nang beban dia itu kimong bahkan menawari pulang, hendak nukar pulang abian dia. Nah menawari pulang. Artinya orang tuh ada jarak. Sama juga bila kita berhutang lawan orang, bila kita tepat waktunya bayar atau kita bayar berdahulu dengan adab-adabnya, orang gak ada jarak mau hutangi. Nah, orang kada jarak mau hutangi. Nah, kemudian adab orang nama hutangi pulang nih. Itu tadi kan adab orang nama berhutang. Ini adab orang nama hutangi. Nah, bagi orang yang memberi utang atau adab-adabnya yang pertama, niat membantu sesama untuk mendapat pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila kita mau tangin itu niatakan membantu umat Nabi Muhammad SAW. Karena kita ini saling membantu. Amunnya orang yang bayar berlebih itu ada membantu nah itu. Itu mencekek namanya itu. Membebani namanya itu. Makanya kan riba itu dosa besar karena membebani umat Nabi Muhammad bukan membantu. Jadi bahkan biarlah menghutangi ini lebih besar daripada memberi. Amun kita tuh memberi orang belum tentu perlu. Tapi kalau kita menghutangi orang tuh pasti perlu. Nah makanya menghutang itu gonol pahalanya. Cuman niatnya membantu tadi, membantu. Nah apalagi misalnya tasalah hikamai bayar apabila kah ikam sanggup. Nah bagus lagi itu. 2, adab orang yang memberikan hutang atau menghutangi, jangan menyebut-nyebut kebaikannya itu, sebab perbuatan tersebut akan menyakiti saudaranya dan menghilangkan pahala kebaikan. Bila kita berjasa lawan orang, menghutangi orang nih, waktunya bahari sakit ya Allah, lalu kita hutangi, kita modali, lalu ininya sukses. Kita bila melihat saudara kita sukses, nyaman, kita ikut bahagia ya Allah. Kita orang Islam nih. Nah, tapi kita jangan mengungkit-ungkit kebaikan kita lawan inya. Seperti misalnya berkata, "Han, bahari sakit benar inya, wah ini pemuda di benarai, wah ini inya nyaman jar."
Entah itu kita bepandir lawan inya berhadapan atau bepandir di hadapan orang lain mengisahkan jasa kita, itu menghilangkan pahala. Padahal kan kita hutang itu gonol pahalanya. Membantunya tuh gonol pahalanya. Cuman gara-gara kita mau ungkit-ungkit kebaikan kita, jasa kita, maka itu bisa menghilangkan pahala kita. Nah kecuali jar ulama kita nang kada menghilangkan pahala itu biarlah bila kita mau ungkit-ungkit jasa kita lawan anak kita. Itu kan apa aja? Misalnya kita berpandai lawan anak kita, anak ya, abah mama uyo benar bari menggaduh ya, beri makan nih, mengkusi sekolah, mengawinakan ya, kan mau ungkit-ungkit, itu kan apa aja? Kada menghilangkan pahala. Apabila kuitan mau ungkit-ungkit jasanya lawan anaknya, sekalinya kada menghilangkan pahala. Tapi kalau kita lawan orang lain ya Allah, atau misalnya anak lawan kuitan, misalnya kuitan misalnya ya Allah diongkosi anak, lalu anak nih mau ungkit-ungkit kan majar, ulun nari memberi duit ya, mau kada ulun beri duit pian kada berduit ya, atau kelaparan, nah itu durhaka ta. Hilang pahala membantu kuitan atau kepada orang lain misalnya mau tangi misalnya, lalu mau ungkit jasanya nanti kada boleh juga ta. Kemudian yang ketiga, tidak mengambil manfaat dari utang tersebut, karena setiap pengambilan manfaat dari utang adalah termasuk perbuatan riba. Artinya, jangan berlebih tuh deh. Walaupun bependir kayak ini biarlah. Kada dapang kan sejuta tuh kada dapang nang ikam berutang 1 juta bayar 1.100.000 kada dapang gitu. Cuman kayak ini biarlah. Ada juga ini. Nah, ya. Kutangi ikam 1 juta lah, tapi bayar 1 juta jawabang kena. Tapi kena bila ikam nang ada kokolehan kan paham aja tuh ya. Nah itu sama aja juga. Bila diberinya misalnya ujungannya paham ya lo situ jar. Bila situ dapat untung paham ya lo situ jar. Artinya bari aku ujungannya, tapi tetap inya dapat kena bayaran 1 juta tuh juga. Itu sama aja, itu riba juga karena. Walaupun kata-katanya bina lain, di situ aja bina untung besar kan, digandangnya seorang ya, siapa kayak nah sama aja juga gitu ngarannya. Sampai-sampai apiknya orang bahari itu misalnya ulun nih mau tangi pian, coba mau tangi nang 1 juta biar 1 juta jabang ya kalau, jadi selama pian belum bayar ulun tuh pas hari hujan ya, kalau ulun berjalan kehujanan pas kebetulan kada kebetulan di dunia ini ya Allah, sesuai rencana Allah Ta'ala, pas waktu itu ulun nih supaya kada kehujanan sebaiknya bertaduh nih di atap pian nih, tapi karena pian nih mau ulun hutangi kada jadi ulun biar aja ulun bertaruh saja, khawatir kalau ulun mengambil manfaat dari menghutangi pian, dengan mengambil manfaatnya ulun bertaduh di atap pian orang bari kada akun, saking apiknya nih kada akun nang bertaduh di atap pian lah supaya kena hujan, karena khawatir dikatakan mengambil manfaat daripada menghutangi. Kemudian yang keempat, ada orang menghutangi tidak menagih hutang jika belum sampai tempo. Misalnya kita nih menghutangi orang seminggu lagi lah, sekalinya belum lagi seminggu ditagih. Nah itu kan badap sesuai perjanjian, sampai seminggu hanya ditagih, menagihnya pun dengan baik-baik ya Allah, jangan menyenyarik, jangan bawa parang ya Allah. Apalagi nang membawa nang tolong tagih utang tuh apa ngarannya tuh? Kolektor lah. Yalah. Nah, kemudian yang kelima adabnya memberi keringanan penundaan pembayaran hutang jika saudaranya mendapatkan kesusahan dan belum dapat membayar hutang. Bila orang ditagih nih to kada kau bayar, memang dasar duitnya kada ada, maka sunat kita
memberikan tempo kita longgari lagi, dapat pahala pulang kita. Ujar dalam hadis Nabi lah, bila kita tuh menagih orang nang tahu tangan kita nih, menagihnya dengan adab tadi lah, dan ini memang karena kau bayar, jadi kita aman karena kau bayar seminggu lagi ya, aku beri waktu pulang. Biar tau lah, setiap hari itu kita sama pahala bersedekah. Bila kita memberikan tempo seminggu, itu semingguan setiap hari dalam 7 hari itu, selama 7 hari itu kita ditulis bersedekah semingguan. Nah, bila kita memberikan tempo, sebulan lagi, ayo kita aku datang pulang sebulan lagi, kita aku tagih pulang. Sebulan kita bersedekah pahalanya. Nang kita memberikan tempo loh, kita memberikan kelonggaran itu. Nah, itu diberikan pahala bersedekah setiap hari selama sebulan. Nah, makanya ya, misalnya artinya kita ini dalam masalah akhirat tuh untung kita, dalam masalah pahala tuh untung. Walaupun dalam masalah dunia ini kada ada rugi pang membantu orang tuh ya Allah. Cuman kalau orang dasar pikiran duit tuh rugi seorang jangan apa menagih kada dibayarinya ya. Padahal kalau dalam agama kata ada rugi. Misalnya sebulan ditagih pulang karena kau bayar, orangnya di sana kau bayar. Misalnya kita beri tempo lagi sebulan, dalam sebulan tuh biarlah kita dihukumkan dapat pahala sedekah. Selama setahun misalnya, beri tempo karena kau bayar, sama kita bersedekah setahunan tuh, non-stop setiap hari itu dapat pahala sedekah terus. Nah hendak ganal lagi biar daripada itu, ibaratnya kadada kau mencatat pahala itu kecuali Allah Ta'ala yang tahunya. Moyang sudah kita nih menagih, ya aku beriakan aja sudah, kurilakan aja sudah. Kadang kau diharapkan juga orangnya dasar miskin juga, misalnya tuh, sudah aku relakan aja sudah, aku lepaskan aja sudah. Kadada lagi kan tahu tangan aku, nah itu gonal-banal pahalanya itu, gonal-banal pahalanya itu. Allah Ta'ala aja nang tahun itu catatan pahalanya itu. Nah, mudah-mudahan dengan berkat kita membaca hadis Rasulullah SAW, Allah Ta'ala memberikan rahmat, memberikan keampunan, memberikan keberkahan kepada kita berataan, dan mudah-mudahan kita seberataan dimudahkan dalam masalah rezeki kita. Ya Allah, jangan sampai tautang. Jadi misalnya ada tautang, mudahan cepat dibayarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala mematikan kita halal dan beriman husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Abdul zikri fa'alam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha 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 illallah, Sayyidina Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim alaihi. Subhanallah bihamdihi, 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 subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim.
سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين الحمد لله الذي جعلنا من المؤمنين الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيد المرسلين. اللهم صل على روح سيدنا محمد بالأرواح وعلى جسده بالجسد وعلى قبره